Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Şu anda Antalya'dayız ve Güden Şelalesi'ndeyiz. Güden Şelalesi Antalya'da hem merkezde hem de görülmeye değer en güzel yerlerden birisi. Hepinizi bu güzelliği görmeye davet ediyorum. Hatifletle kaçırmayın. Huzurun, sesin, güzelliğin yeri burası. Diğer videolarda görüşmek üzere. Biraz devam edelim ve izleyelim inşallah. Ondan sonra bakacağız. Arkamızda gördüğünüz gibi Güden Şelalesi.